Baiklah. Ini kan program 4 membicarakan masalah budaya. Nah, salah satu budaya itu adalah bahasa. Nah, bahasa itu ada nang lisan, ada nang tatulis. Nah, kita hari ini membicarakan bahasa nang lisan, ada nang disebut dengan cucupatian. Buhan pian, Ibu Atul, itu sebenarnya tahu, taga kada tahu. Ngaran namanya. Pada nang itu cucupatian. Nah, nang kaya ini nah, Bu. Cucupatian itu sebenarnya asa katanya itu capat, Bu ai. Iya. Tapi diulang awal katanya itu jadi cucupatian itu capat caca patian. Nah, tapi lama kelamaan menjadi cucupatian. Nah, jadi di sini artinya kenapa jadi capat? Karena saling bededahuluan untuk menjawab. Nah, jadi cacapatian itu adalah adu bahasa. Adu bahasa baik frasa atau kelompok kata atau kalimat, wacana dan sebagainya. Nah, jadi itu kalau di dalam bahasa cucupatian itu ada dua. Ada tatangguhan, ada mahalabiu. Iya. Nah, tahu ai kalo pian nang ngaran batatangguhan tuh. Tahu, nang ngaran mahalabiu tahu jua kalo. Mahalabiu. Nah, tahu, cuma istilah di dalam tradisi lisan tadi cucupation. Nah. Cucupatian. Nah, inggih. Itu anu model kaya apa ya, Bu? Kiasan kaya itu kan? Iya bujur, ujar pian kiasan tadi karena lain makna sebenarnya. Oh. Jadi yang disebut cucupatian itu bermakna ambigu. Lain nang dimaksud secara linguistik. Nah, jadi kalau misalnya makna bahasa itu, Bu ai, ada yang makna secara linguistik. Jadi dibaca itu maknanya sesuai artinya. Nah, tapi ini lain. Artinya bermakna ambigu atau bermakna ganda. Ya kalo, Bu Atul. Iya, Bang. Nah, Ibu Atul kawa mencontohakan lah. Pian aja. Nah, baik ulun contohakan lah, Bu lah. Misalnya tatakunannya ini bermakna ganda, misalnya ya kalo, misalnya jar, anu, urang membaca Yasin kada boleh jar di kubur jar. Nah, Membaca Yasin di kubur kada boleh. Urang rancak kalo membaca Yasin di kubur. Anu ja, urang membaca Yasin ja kada boleh di kubur. Nyata ai bilanya nang membaca yang di kubur. Mati ai lagi han. Tapi kalau makna sabujurnya itu kan kada kaya itu maksudnya. Nah, itu nang dimaksud bermakna ganda. Jadi misalnya nah wayah ini haraga barang makanan itu turun tarus. Kecuali susu Hajiji nang turun. Nah. Bujur lah, Bu Atul. Susu Hajiji Bujur, eh. Bujur. Amun susu bayi, amun nang dijual nang kaya Enfagrow itu turun kan naik? Naik Amun jua. Susu ini turun. Ih, sakalinya susu siapa kah nang turun nih lah. Nah, itu Bu ai nang dimaksud. Ai, maknanya itu beliung pada makna nang sabujurnya. Iya. Heeh, itu dan banyak sekali. Jadi cucupatian ini anu, dari bahasa mana gerang, Bu, sebujuran? Ah, itu dari bahasa Banjar. Asal katanya tadi capat. Becacapatan. Becacapatan. Cumanya menjadi cucupation. Cucupatian. Cucupation mula lain cucupatian lah, Bu. Ah, sama aja, kurang lebihnya. Oh. Bahasa Banjar nih kan nang kaya itu ya kalo, ada dialek hulu, ada dialek kuala ya kalo han. Iya, iya, iya. Jadi kan jar pian tadi ada dua anu nih. Mahalabiu, Iya, mahalabiu. Mahalabiu. Inggih. Lawan tatangguhan kan. Inggih, batatangguhan. Batatangguhan. Iya. Nah, kalau nang mahalabiu lawan batatangguhan itu kan sama aja kan, Bu? Miripnya sama, batatakunan jua, cuma ada perbedaannya. Kalau batatangguhan itu teka-teki jawabannya nang lucu. Nah, kalau mahalabiu itu sama aja jua ungkapan atau teka-teki ya kalo. Tapi isinya itu cerita nang diungkapkan itu alang-alang. Nah, maka bila alang-alang ini kada selesai ya kalo, sehingga menimbulkan kegelian. Kegelian itu apa, Aca Atul? Iya, lucu. Geli nah, dengar. Ulun handak anu nah menakuni Aca Atul nah. Bila sidin dapat ulun bari duit sajuta. Han, apa bedanya tadi unta lawan Apa? Kangkung. Jauhnya. Iya. Ngarannya haja, ngarannya haja batatangguhan. Bila dapat sidin ulun bari han. Padahal kada baduit jua pang nah. Bacaan. bacaannya. Apa tadi, Bu? Apa bedanya kah? Lawan unta. Bedanya ulun tahu ai. Bedanya kan kangkungan tuh dimakan unta. Ulun tahu nah. Ulun kesian kada dapat pang lah. Bedanya unta lawan kangkung. Kangkung. Nah, amun unta itu kan binatang. Nah, kangkung itu tumbuhan. Nah, ulun jawabakan itu jawaban logis bae ampun pian itu. Nah, ngaran jawaban betetangguhan ini ada yang disebut dengan permainan bunyi. Iya. Nang ngaran permainan bunyi jawabannya kaya ini. Apa bedanya kangkung lawan unta? Kalau kangkung diurap, kalau unta diarap. Nah. Tahu banar sidin ulun. Lucu kalo. Nah, nya ada permainan bunyi. Nang itu. Oh, permainan bunyi. Urap wan Arab. Inggih, tetangguhan. Oh iya, urap wan Arab. Ya kalo. Bujur. Kaya itu permainan bunyi, memang perbedaannya banyak haja pang, ya kalo. Kalonya secara logika, han, amunnya nang permainan bunyi atau misalnya jaka kita tung ambigu, kada kaya itu jawabannya. Iya, kada kaya itu. Nah, misalnya jar, urang sarik amun salam dijawab apa tadi? Apa boleh ya? Orang sarik kalau dijawab salam, salam apa, Bu? Salam apa boleh? Salam dulu nah, kada ingat lagi. Jadi mulai sebelum pian mengingat itu lah. Inggih. Jadi apalah anu. Amun kaya ini nah, bener tadi ulun anu, amun salam disahuti lambat sarik. Iya. Ya kalo urang bila assalamualaikum disahuti. Langsung disahuti. Waalaikumsalam. Amun disahuti lambat sarik. Misalnya jar pian assalamualaikum lambat, ya sarik urang. Acil kalah tarus. Oh, sadar bisa, Bu. Pian urang Banjar, urang Jawa. Orang sembarang. Oh, sembarang lah. Tapi kira-kira lawan Ibu Ratna kira-kira kada dapat jua. Tapi nanya, Bu, amun nang kaya ini nih harus mempunyai kemampuan khusus nih. Inggih, bujur, inggih. Iya. Nah, ada model belajarnya toh. Inya sebenarnya kalau dahulu itu ai digunakan ketika bakalompok. Tapi kadada lagi wahini. Wahini wayah kawa haja wayah bepander. Iya. Nah, jadi misalnya wayah takumpulan bepandiran. Nah, tapi kadada nang badahara, kita aja bahalabiyuan jar. Nah, kaya bapapantun nah, anu baturai pantun, sahut-sahutan kalo. Iya. Nah, kadada nang kaya itu. Jadi mahalabiu itu wayahnya haja. Ih, tergantung situasi dan kondisi. Iya. Nah, ulun contohakan lagi lah kisah nang mahalabiu nang terkenal banar aja atulai. Iya, apa, Bu? Jadi di Amuntai itu teh ada daerah nang kampung ngarannya Bebulu. Iya. Nah, ada Bebulu kalo. Jadi aja kai naik taksi, taimbai lawan bibinian. Cuma hidin taguring. Imbah taguring tu tadi, rarajapan tabangun. Jadi batakun lawan di higa, "Ding, ya sudah ka Babulu?" jar. Nah, sarik si adingnya. Kira Babulu apa lah? Ih, padahal urang mencari kampung. Nah, amunnya kada tahu, rupanya leh nang ngaran kampung Babulu tu tadi leh. Makanya ngaran kampung ni kada usah gin nang aneh-aneh, nang kaya itu maulah hual haja ya kalo. Ding, ya sudah lah Babulu jar, mau banar ja kaya ini carubu banar jar. Padahal ada kampung. Nang ngaran taguring di taksi ini, Bu ai, ai bisa talalui nang disinggahi. Ulun gin biasa ka Kandangan. Taguring sampai ka Barabai. Paksa manalipun kawan minta atar, dimapa babulik pulang uyuh banar. Nah. Lawas banar guringnya ka Barabai. Taguring ngarannya itu, han. Itu. Mahalabiu ini biasanya dasar bujur pang ke, nang ulun tahu tuh bilanya urang badudukan nah sambil Inggih, bapanderan. Inggih, bujur. Inggih. Nah, tapi kadada kalau urang misalnya, nah, kaya baturai pantun acara, kita aja bahahalabiuan, kada mau. Kada mau. Makanya itu kadada nang mudik kaya secara khusus ditayangkan. Tapi misalnya nang wayah situasi dan kondisi karena ingin menyenangkan hati. Oh, iya. Nah, misalnya Ibu Atul lagi sedih, ya kalo Bu Atul, kami bawai mahalabiu, lalu sidin lihum. Nah, ya kalo, wayah kadada baduit ya kalo. Kada jadi ulun bayar sajuta wan sidin. Ya banyak aja jar sidin aku. Ini banyak aja bisi duitnya. Amin. Sengaja disengajakan sidin. Nah. Kada memberi jua buat Duitnya kadada jua aja. Jadi nang mahalabiu ini modelnya kaya belulucuan gitu kan. Inggih, nya makna yang sebenarnya tuh lain lawan nang ditanyaakan sebenarnya. Iya. Ya kalo, iih. Acil Atul pernah nomor boleh lah jar urang, anu, kupiah buruk jadi imam. Kada boleh. Kada. Amun kupiah buruk jadi imam kada mau. Kada boleh lah. Nyata. Siapa? Manusia nang harus jadi imam. Manusia lah, adalah kupiah buruk. Kada mau. Kupiah buruk bisa lah bersembahyang. Ah, bisa ai makmumnya kupiah buruk jua. Ai. Manang tarus nang basusun ini kupiah buruk. Makmumnya kupiah buruk jua. Boleh. Nah, itu kupiah buruk, makmumnya, anu. Manusia ada boleh am nang itu. Kada sah. Kada itu mah manusianya kada pintar. Salah 3-0 sudah lah, Naja. Jadi, intinya tuh kalau mahalabiu tuh biasanya anu model nang becerobohan itu kah, Bu? Kada. Kada. Kada becerobohan, kada mesti ya kalo, Bu. Malah itu tadi kan termasuk ilmu agama. Inggih. Ya kalo, Bu, atau anu sembahyang boleh lah berokok. Nah, kada boleh lah. Ai, amun kadada rokoknya, nah, itu lain kada sahan, sidin kalah pulang. Aduh, Acil Atul kaya apa? Karena kita gini katakan itu kada, anu, jangan logis jawabannya, Mbak. Iya. Maka sudah ulun padahi itu kada arti sebenarnya, tapi modelnya kaya yang modelnya, model bujur. Setelah, lain dari makna yang sebenarnya, artinya makna ambigu. Nah, makna ambigu, boy. Bermakna ganda atau di dalam istilah linguistik itu taksa. Ketaksaan, keambiguan, atau memiliki makna ganda. Nah. Ini biasanya nih harus orang pintar aja wirusan. Nah. Kada pintar menjabarakan ya. Kalah tarus. Banu wadah Acil Atul ni julun, napa wadah pian ni julun kadada tikar sambahyang? Ada ai jar. Padahal kadada tikar, ada lo wadah pian sambahyang. Nah, oh, tikar ada sambahyang. Han, tikar. Nang sambahyang tuh urang. Nah, kada masuk lagi sidin. Nang sambahyang. Amun tikar sambahyang kaya apa lah, hai? Jar urang tuh bilanya aku mengerti ja itu ngarannya lambat mangaliakan. Nah, itu pulang. Dalam itu ada bae kepanjangannya. Telat mikir. Nah. Inggih, inggih. Amun ulun tuh bakal kepanjangan ulun tahu. Nya bahanu zaman wahini nih saking rancaknya digunakan, orang kada tahu lagi kependekannya. Iya. Kada tahu handapnya haja, nang panjang kada tahu. Terbalik ya kalo. Coba Acil, anu nah, Acil Leha nah ulun takoni nah. Pian nih kan semalam kana tilang nih. Apa garang tilang tuh kepanjangannya? Tindak langsung. Han, kada tahu. Maka rancak banar aku ja kana tilang. Kada tahu di mapa. Apa lu? Han? Acil Iros. Ke pasaran kita nah. Amun dapat nah. Tangkap langsung. Ih, salah. T itu bukti. Lang itu pelanggaran. Nah, jadi tilang itu bukti pelanggaran. Han, kada tahu kalo. Iya, sepele hari-hari diparu di penderakan. Oke. Heeh. Tapi makna sabujurnya kada tahu. Iya, makna panjangnya tahu nang handap haja pian, kada bisi nang panjang kalo han. Nah, mahalabiu kan, Mak. Ayo kita. Iya, teh. Anu menakoni Acil Atul nih. Jalan kita nih ja sudah kada suah baik. Nangapa betambah rusak tarus hari ke hari, tahun ke tahun. Nah, pamun anunya kada mau diaspal. Nah, sekalinya kada mau diaspal. Bupatinya kada mau diaspal atau anunya. Amun bupatinya diaspal, hancur sidin. Ha. Jadi maksudnya itu, nah, nang itu tadi pang han. Ya. Sebenarnya kita tuh rancak pang mendengar nang kaya itu, cuman maulahnya ini nah, Bu ai. Oh. Kada bisa. Oh, inya kadang-kadang kada diulah, Bu ai, tapi terjadi begitu saja, ternyata maknanya memang berbeda. Jadi jar, misalnya wayah kuliah jar, anu jar, hari ini kita maulas apa jar? Ini parutku maulas nah jar. Nah, lain pulang jawabannya. Padahal ngaran maulas itu kan bahannya kuliahnya nang apa, membicarakan apa. Nah, parut maulas lain pulang. Lain pulang, pulang. Iya, aman. Apalagi mun ulun ada di kuliah tuh, pulangnya orang ketawaan tarus pang. Nah, nya lain anu. Iya. Lain katuju begaya mulai dalam parut. Han, mulai dalam parut aja sudah begaya, ya kalo. Ih, apalagi takaluar. Ini pang apa nih, bini saikung wajar kah tadi? Nah, itu bini saikung belajar, bini dua wajar, bini tiga kurang ajar, bini ampat hanyar urang Banjar. Itu. Makanya mun fakta sebenarnya kan kada nang kaya itu. Nah, memang kaya itu aja sidin. Memang kada sebenarnya. Jadi sebenarnya sederhana aja tadi cucupatian tadi kan, jadi karena tuh betetanggaan bae. Dan itu sering sekali kita lakukan tanpa kita sadari. Nah, kadang-kadang untuk menghidupkan suasana. Iya. Nah, kadang-kadang handak apa, bercanda, handak bagaya. Bagaya. Ulun contoh nah, ulun kan kada sengaja kada mahalabiu kan. Nah, ulun bejalan di pinggir jalan di Kayu Tangi. Nah, zaman bahari ini kan nang kaya bahahapian pang handak bekenalan toh. Kada lah. Iya. Nah, kada betamu langsung, betetaraguran, berarawaan. Nah, jadi ada motor liha aja, liha aja bemandak. Anu jar, ampat betakon lah, jar si lalaki tadi ganteng, orang jua mobil, saurang bejalan han. Anu jar, umpat betakon lah jar. Ih, jar saurang, boleh hai santun. Sakalinya pertanyaannya, aku handak ke mana yo? Itu bilanya orang nang kada menyambut, wah, kesini pian handak ada ini mau apa ya kaya itu. Tapi mun orang mahalabiu paham orang ni handak bekenalan ya kalo. Makanya bebas lihat, eh, singgah ke rumah han. Pian nang itu bedanya orang nang ramah lawan kada. Nang ramah nih banyak kawan. Amunnya nang mau ikam dulu, udah aku nang lah. Kada banyak kawan itu, kada dikawani orang. Eh, kada dikawani orang. Amun nang kaya itu kayaknya jadi jodoh, kada tahu kita ya kalo. Belajar kan ulun lawan Ibu Ida. Nah. Iya, belajar. Mungkin belajar lawan sidin, rancak-rancak betamu lawan sidin nih. Jadi biar kada beduit gin asa banyak beduit ya kalo. Neng ya, ulun ada nang anu terbaca nih nah. Ini maksudnya apa nih? Ini rumah bapakku ya. Men, ulun takoni dahulu nih, Ibu Leha nih nah, napa artinya tadi? Rumah bapakku tuh seberataan rumah tuh pakai bapakku ya kalo, Bu. Oh, betul, rumah abahku. Nah, nah, jadi amun orang pina sobong baagak tuh bae bebawaan, imbahnya lalu ini rumah bapakku ya, ini rumah bapakku ya, ini rumah bapakku ya. Uma jar orang sugih banar ampun abah ikam berataan ujar orang, padahal teh rumahnya pasti bapako. Amun kada bapako rubuh ya acil ai. Nah, amun Acil Iris gin bapako kalo lah hai. Iya, banyak. Biar beton gin bapako ya kalo han. Pako apa jar nang apa nang paling panjang jar? Paku payung. Hei, handap haja ninto. Apa? Paku apa? Paku bumi. Pakuburan. Nah, panjang banar. Kada tahu jua Acil Leha, tahu banar. Nggak setuju, Bu ai, aku tuh kawanan ulun kayak generasi ulun ini pinanya kada tahu lagi kan yang kayak ini kayak ini nah, jarang lah. Pakuburan. Lain dah modelannya. Nah. Jadi ini nih bagus banar kayak itu nah, memberikan informasi ilmu pengetahuan jua. Apalagi Acil Atil ini mahir serius, Bu ai, orangnya. Di sini dua tambah dua empat. Malahan ulun dua tambah dua bisa 10. Kan. Sabujur, Bu ai. Jadi hidup tuh kada usah terlalu serius. Boleh aja begaya-gaya itu ya kalo, karena tujuannya tuh untuk menyenangkan hati. Nah, ada lagi nah. Nah, misalnya, iya, si anu beranak tangannya kadada ya. Dikira orang tangannya kadada. Tangannya di dada. Nah. Ih, dikira cacat nang kada batangan ya kalo. Padahal tangannya baandak di dada. Sebujurannya kalau kita mengartiakan itu kurang lebih aja sih, Lirus ai. Iya. Dikali-kali. Pokoknya kita tuh harus dua tangannya lah, cabang pikirannya nih. Labih, harus labih cabangnya. Harus cepat mengerti dari dulu. Iya tuh, cuman nang ngaran beulahnya nih nah, Cil Lirus. Nah, jangan ditanya. Lawan jua bilanya campurannya itu tadi bisa baik bahasa Banjar dan bahasa Indonesia. Oh. Nang kaya contoh tadi ujar Acil Leha, rumah bapakku aja, amun bahasa Banjar kan rumah abahku. Kada kawa itu diartiakan, karena itu bapakku. Nah, itu misalnya jar, kupikah gulu pian jar. Apa artinya kupikah gulu pian? Kupikah pian gulu, kan orang Banjar ada menyambat gulu julak. Ya kalo? Oh. Tapi makna lainnya nang apa? Pian handak kopi kah? Makna lain. Minum kopi kah? Biasanya orang langsung Kupikah gulu kopi kah? Kupikah gulu. Menawari kah, Bu? Menawari. Menawari si gulu tadi. Tapi makna lainnya apa nang ambigunya? Ambigunya kupikah tuh kupanggal gulu tuh. Iya, kupanggal gulu. Nah, itu. Nah, pian arti sebenarnya kupikah gulu pian, handak kupikah gulu pian. Nah, menurut bakalahian, kupikah gulu pian ya, kupikah tuh kupatahkan gulu pian. Nah, tahu lah, anak Acil Leha ni urang Nagara, berkurang sudah penguasaannya bahasa Banjar. Nah, harus dipertahankan bahasa Banjar itu. Tapi kelemahannya nang kaya ulun ni jua, karena rancakan bahasa Banjar, diundang urang acara, ya bahasa Banjar tuh ngalih banar hilang, kaya apa kan. Memang bahasa kebanggaan kita. Jadi samalam ulun diundang mendampingi MC open organizer. Nah, jadi WO ya. Wedding organizer, jadi menjelaskan tentang prosesi adat Banjar ketika perkawinan. Perkawinan. Nah, jadi orang mungkin bukan karena penguasaan, tapi menguasai tentang Banjar sedikit. Nah, bidang ilmu sidin, Bu ai. Nah, ya, ada jua ja. Nang kai tuha dirabutakan ja. Nah, apa artinya tuh? Nang kai tuha tuh ya, seperti tuha, seperti itu saja dirabutakan. Itu arti sebenarnya. Oke. Ulangi, Pak, ulangi. Nang kai tuha dirabutakan. Kai tuha, kai tuha. Nah, ha, nang kai tuha dirabutakan kaya apa? Heeh. Jangan anum. Ha, bujur aja Iris, jangan anum. Ha. Masa kita nang lurus-lurus aja kan. Iya. Anu bae, dalam hidup ini jalan tak selalu lurus. Kadang pian amun mulai sini ke Barabai jalan lurus kada sampai pian ke rumah urang. Kan pian. Jadi jalan tak selalu lurus, Bu ai. Harus bebiluk-biluk pian. Demikian jua hidup. Sama juga dengan bahasa Acil Atul ai. Jadi tidak selalu arti sebenarnya atau denotasi, tapi bisa arti lain, ambigu, atau yang disebut dengan pragmatik. Nah, itu Bu Atul ai kalau kita berdebat lawan Bu Ida. Oke. Nah. Anu, jawaban kita tuh harus cabang dua. Cabang dua. Anu aja Atul. Bila terdapat Ibu Ida nih, jawabannya ada dua. Ada ambigu, ada nang selalu lurus. Pian biasa lah maulah, melihat orang baulah cindul. Cendol. Cendol. Bisa ai? Kaya apa gerang? Cindulnya tadi maayaknya kaya diapai? Dipisat, dipisat ya. Itu bujur dipisat amun sedikit, amun banyak dijajaknya, Bu ai. Inggih, ulun melihat urang baulah cindul tuh. Cindul sagu tuh. Jadi bebuatnya di wadah tuh, dijajak-jajaknya, gugur. Mun melihat aja kada temakan kala. melihat. Amun melihat. Makanya jangan melihat ya. Nah, jadi makanya kicau ja. Sidin bila baulah cindul pasti bejajak jar. Nah, asa gelianan kalo. Tapi jangankan nang baulah cindul, pian baulah untuk gin pasti bejajak. Bejajak jua. Bila ja kada bejajak, kaya apa batis pian? Di atas udara aja nah, mano. Melayang-layang. Iya, melayang. Bejajak. Kaina ibaratnya ja kada bejajak ya baulah untuk kaya apa. Itu ngarannya pian rasnang, karas manang, tetap aja bujur ulun. Apa tadi, Bu Ida? Apa tadi? Rasnang. Rasnang. Rasnang, karas manang. Nang tukang olah ulun bujuran di ulun tarus ai. Dulu, nah, ini ada nang keramian, ada umpat di rumahnya. Ai, jaka bawa ke sini urang yang tadi. Gitu kan. Nah, ya Allah, meraju. Ayo, nang handak umpat bergabung silakan. Di line telepon 0511325262. Nah, ada Ibu Atul, ada Ibu Ida. Ayo, ha. Nggih. Disapaakan dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aja cantik nih. Nah, ini Raja Halebiu ya ini. Di situ Ratu Pawadaian. Nah. Tapi nyaman hasilnya. Amun aja Atul nang suruh baulah bisa bangking kalau ditawakakan. Sabujur bisa goreng ya. Nah, iya, kaparakan nah kajauhan kaya. Kaparakan. Oh, ulun jauhakan. Oke, ulun jauhakan nah. Ini pakai apa? Oh, oke. Han, berarti bagus bejauhan jua lah, hai. Nah. Harus jaga jarak. Tadi ulun tidak menjauhakan, diparakakan aja Iros. Ih, han jaka habari anu tadi mulai tadi han dijauhakan. Han, amun basasanga dilepas hangit ya kala. Anu tadi, inya istilah bahasa haja cucupatian tadi padahal mahalabio atau batatangguhan. Ha, nang tanyaman tadi pahami. Inggih. Inggih. Iya am, jadi pian nih bejualan bingka kalo lah. Jadi misalnya bejualan bingka tuh, anu berapa jurang? 2000 jar. Anu jar, bolehlah kurang. Jadi pian manyahuti, wah, aku tadi jadi tawar orang nih tinggi pada ikam, ujar menawar jar. Padahal kada marga tinggi harganya, urangnya nang tinggi menawar. Han, ya kalau kada bakarabut kan ya maknanya lain. Ya kalau orang tadi menawar tinggi pada ikam jar. Padahal itu lain tingginya menawar, urangnya nang tinggi han. Itu nang. Lalu kita ni mula mun anu lah, kemurahan aku aja menawar tadi lah. Iya, padahal urang tinggi menawar pada kita. Saja urangnya tinggi. Inggih. Ah, lanjut. Inggih, inggih. Tadi aku ditawar tinggi jar. Orang tinggi, inggih. Misalnya orang kawin, anu, bajujuran, aku semalam ditawar orang tinggi, bajujuran, ya padahal nang menamar bertinggi orangnya kan. Iya. Banyak sangu, Bu ai. Banyak modal sidin nih. Amun bataruhan anu wadai bingka kalah sidin, paksa maantari ka sini. Parak lagi bulan puasa bulan tu ai. Jaka parak ulun manukari bingkanya kada bisa baulah. Bisa nang baulah nang praktis-praktis haja, mun nang pina nang udakannya banyak bisa bangking mun di ulun nih. Inggih, tangannya lain han. Nah. Mana anu arahnya? Arahnya ujung. Tangan ke lain lah. Nang kada rajin pun kenapa? Iya, iya. Itu bebaut lah boleh. Ayo, kada bapako lah nang itu lah. Heeh. Heeh. Tanah Abang, nggih. Sama. Kita jadi membawa bibinian lah nih Tanah Abang ya. Dikira sugih banar, sakalinya ngarannya memang Tanah Abang ya kalo. Abang tanahnya. Iya, amin. Inggih. Ini meningkatkan imun, meningkatkan imun. Nah. Kayaknya. Iya. Munawarah jar. Panggil imun. Inggih. Amin. Amin ya rabbal alamin. Nah, mudahan panjang umur ya kalo, bahagia selalu. Amin. Inggih. Amin. Nah, sugih ya jua, Wan. Amunnya pian apa-apa bahabar ha, bahabar dahulu ya kalo. Inggih. Inggih. Nggih, terima kasih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, panjang sih teleponnya. Ayo, ulun ini minta anu dulu, minta waktu sebentar lah. Nah, tapi ada yang mau masuk pulang nah. Inggih. Inggih. Pakai masker. Sambil live pakai masker. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, ini sakalinya jua nih mau dia. Abah Sufyan. Ya, ya benar. Sakalinya positif hamil. Positif covid. Nah, iya bujur. Nah. Nah. Kemudian masalah LPG ini kan ramai ya. Inggih. Padahal di LPG itu kan ada itu. Inggih. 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 Mun handak bahujung napa tadi? Inggih. Bajual pais gin ada jua hujungnya ta. Banyak lipatannya. Ujungnya berlipat-lipat nah. Apa tuh? Nah, ini Ibu Ida aja nang tahu nih. Ulun bingung mikirkan. Iya, bingung ulun kada kawa tatawa. Apa tuh? Oh. Oh, terbang. Yang kita ke Samanjang Air tuh, Bu. Iya, terbang, begendang itu. Begendang. Oh. Udah jadi bulat. Oh, iya, iya, iya. Han, lambatnya mali. Muridnya nang Kada ini lambat jua tadi mangalinya. Tapi langsung Abah Supian di anu pang, dipadahakan tadi. Kada, bagus saja. Iya. Iya, kada lagi. Itu termasuk mahala lah itu lah. Nggih, masuk. Mahala. Inggih. Tambahiakan lagi, Pak, ulun supaya ada banyak bahan nah. Nah. Itu kayak itu dasarnya. Orang mahalabiu tuh mau dipikirakan bagian kadada pang. Inggih. Tergantung umpan. Oh, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, itu Acil Wirsa. Iya. Nya mun disuruh biasanya kada bisa, tapi secara spontan bahkan itu bisa aja kalau. Nah, ayo kena kita tarusakan pulang, tapi satumat lah kita berjeda. Nah, kalau masa kada berjeda.